Sa langit tinitangaranan, mata nagluluha. Aha, iniyong dinalita, O Diyos Amang dakula. Adi sa langit, sa daga, kon baga Diyos kong Ama, sa tawo may hirap ka. Patawaron mo na sinda, di mo na ipagadansya. Ang aki kong bugtong baga, mantalakop na totoong mga pangyarihan mo. Di man magadan, Diyos ko, mautob kunbot mo. Sakun ang dakol na dawo, daw anuman upon ko, pinaurog pa sa aki mo. Ang mga lulong na tao, ginata mahal mong gayo. Sa siring nasalasi mo, anigo mong pasakitan dahil kan mga kasalan. Yung mong iniribayan sa imong aki na tunay. Yung mong ipagagadan, daan mo nang maraman ang sakuyang kasakitan. Dinaarang siyam na bulan ang sakong tulak na tunay. Itong sa imong kabutan, labing sakit na totoo, kan kami pahaliun mo. Sa paduman sa Ehipto, pagal ko dakulang gayo. Sa pagkulkol kanaki mo, ano pa Diyos kong Ama, dakulan sa kong hadit pa. Sakit na daing kasama kang makadakula na siya. Naghulit sa gabos na, kaya amang may rakon si mo siyang patawaron. Siring naman akong ponday mo naman gadanon. Ining sa kong aking bugtong, kung siya ay magadan, pirit akong madamay. Digdi naan kasakitan ng puso ko sindaghan. Kung aki ko magadana, dahil pasukot pun ko ang sa iyong pag-ayuno. Ang pamimig sa disyerto, manitubos ng totoo. Sa sala ning mga tao, ako na ni Diyos kong Ama, ang masalihid sa iya. Yung minarahay ko pa na di ko lamang makita. Anaki ko na magdusa,
Ako na namuskan kan sa imong kaanggutan. Ako iyong magadan, uruguan kaugmahan. Sa iyong mabuhay. Ining mawit kong gabos ng God ko sa imong magahan. Diyos ko madalita ka kuyugon mo sa kong ama. Ani kong matiwasay na dako na iba pang bagay sa birhen na panambitan. Sinimbag ka araman ng Diyos na makakamhan. Iniyo ang tinudan. Marian sa imong ulay nadangog ko gabos niya. Dahil mahimog pasundon na ikayong magadan. Anaki mo ang mabubuhay. Dahil napupugol baga sa makitang pagtios ka. Rupan sakit niya kaya ang labi ka ugma. Sa iyong magdusa. Mariday ko magkuyog kan sa imo hagad na sayo. Dunay sukat mapasibog ang aki mo na magtios. Tubos na sala nin gabos. Siya yung kaniguan na magtios na magadan. Sa pagka siya lamang ang magsak nagngako na sa kasalan. Ning tawo kay ning kanaban. Taiban aki mo makaumay kang anggot ko. Sa mga lolong na tao siyang bulang na totoo. Sa mga sala sa mundo. Maria si mong arugan ang sakripisyo ni Abraham. Sa pagsunod niya lamang sangad kong pagbuot man. Si Isaac ay pupugutan. Iyon naman ang hangad ko na pagbuot ko sa imo. Mabalukat ang tao magtios kaning gayo. Na magdusa ang aki mo. Pagkatalastas mabatid nin birhen na masasakit. Na yung buot nin langit didagirong dinadikit. Nagtios na siyang pirit. Makulog na rin kabarang labing sakit ka mong mapait sa kapaitan tinios nin inang mahal sa pagkuyog sa kaglalang.